Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourah Al-A'raf, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Mo pou avans, mo pou fer zot pa trouv mo bann sign, bann ki et arogan lor later san okenn rezon. An dot mo, Allah subhanahu wa ta'ala indirekteman pe dir nou, bann sign la pou ena lor later touletan. Bann rapel la pou ena. Me selman, li pou avans bann sign la, zot lefe, zot konpreansion devan sertenn personn. Kisannla? الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق. Bann ki arogan lor later, ki ofet zot pa ti ena sa drwa la. Zot pa ti ena okenn drwa. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها. Ninport ki sign ki to met devan zot, zot pa pou amenn iman ladan. Zot pa pou krwar ladan. وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا. Si to montre zot le drwa semin, to montre zot kouma bizin fer vreman, zot pou fer li. Zot pou swiv. وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا. Sime pli traver ki ena, samem zot pran. Sign la vini, to met tou bann sign devan zot, zot pa krwar. To montre zot sime ki bizin pran, zot pa pran. Sime pli pa bon ki ena, zot pran sa. Allah subhanahu wa ta'ala dir, ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Sa se bann ki ti pe demanti nou bann verse, nou bann aya, e zot ti dan ghaflat, vedir zot pa ti pe pran li kont. Zot pa kas latet parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala amene. Sa bann sign la, ser frer, Allah subhanahu wa ta'ala an premie, nou bizin kestionn noumem alinteryer, ki konviksion mo ena dan parol Allah ek so profet? Ki konviksion mo ena? Kone letan nou get bann abitan Jannah, letan zot pou dir bann abitan lanfer, ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن وجدنا ما وعدنا ربنا حقا. Nou'nn trouv sa ki nou Rab inn promet nou vre azordi. فهل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ Zot dan lanfer la, zot pe trouv sa ki ti promet zot la vre? قالوا نعم. Zot dir wi. Vedir ki li swa abitan Jannah oubien abitan lanfer, sa ki Allah ti dir zot, azordi zot pe trouv li vre. Azordi la, se kan la? Se kan inn fini rant dan Jannah, se kan inn fini rant dan lanfer. An dot mo, ما وعدكم, sa ki zot Rab ti promet zot. Be Allah, kot inn amenn so promes, li bizin lor later. So promes lor later kot vini? Swa dan Koran, swa depi parol Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa promes d'Allah. Parski letan mo lir bann kiksoz ki ena, bann rapel ki ena dan Koran, oubien bann detay ki vini dan bann ahadith, sa kot pou arive sa? Sa kot pou realize sa? Sa paster la sa. Ou dire mo klas. Lerla, analozi la, dapre mwa mo konpreansion. Be Allah subhanahu wa ta'ala so promes, li ti sifi mo kone ki li pa pou rat so promes, exsepte ki mo ti bizin amenn iman ladan. Kone la mo al trouv diferans ki ena ant mwa ek bann sahaba. Bann sahaba, kan Allah subhanahu wa ta'ala, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot enn kiksoz, zot, be kan? Kouma? Si li koumsa, dan ki lokazion, ki evennman, ki fer Leprofet? Zot pa ti poz kestion. Kouma dir zot, Allah ek so profet inn dir, سمعنا وأطعنا. Kone ou vinn avek enn personn, 1400 an de sela, pou dir li koumsa dan enn sel lanwit, to konpagnon inn sort Makka, inn al Palestinn, inn al lor setiem siel, inn retourne. Dan enn sel lanwit, linn fer sa. Linn dir? Wi, linn dir. Be linn fer. Linn dir? Samem tou li demann zot. Bann-la dir wi, linn dir. Vedir pa zot ki'nn dir sa la. Non, li, linn dir. Be linn fer. Kone azordi, mo pran pli gran imam vinn avek mwa, dir mwa koumsa, dan enn sel lanwit, linn fer Moris Lond. Hein? 12 er tan. Kiler to vol? Mo met so parol an kestion la. Pourtan, imam ki mo fer namaz deryer li, mo ena konfians lor li. Kone letan bann sahaba pe asize dan lakaz dan Madina, ayat Koran desann fer divin vinn haram. Ibn Abbas radiyallahu anhu dir, larivier divin desann dan Madina, larivier. Komie stok zot ti ena? Phoenix Beverages fel. Larivier desann. Me selman kouma zot gagn nouvel li haram. Mo terminn sa. Fini aste, aster. Ti fini pran. Pa fer gaspiyaz, non. Ena va dir pa bon zot manze. Kan manze la, gagn li pran mwayin haram. Bon dir li pa manze. Pa bon zot manze, non. Lespri fatige. Tou sa kari ki to zete par zour dan frizider la, sa to lespri fatige. Zis gato ki bann-la donn twa la, sa to anvi, sa to lespri fatige. Letan zot ariv ler pou zet divin la, pena reflesi la, inn dir zete, zete. Letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam trap lame sa personn la, li dir li, "Ki ete sa?" Enn lakord dan so lame. Li dir li, "Non, sa mo'nn met sa kom enn proteksion." Li pran sa, li zete. Li dir li, "Wa in mitta, si to mor sa lor twa, zame to pou gagn lareisit." Letan bann sahaba dir li koumsa, "Be ramas li, to kapav donn enn lot fami. Twa misie, to pa mete, twa, be donn enn lot." Li dir zot, "Mo pa repran kiksoz ki Leprofet inn zete." Vedir kan inn dir mwa enn kiksoz pa bon la, la. Kisannla ki'nn dir mwa sa? Leprofet ki'nn dir mwa sa. Be kan Leprofet inn dir twa enn kiksoz, ki pwa li ena dan to leker pou to aksepte li? Ki pwa mo ena pou mo res li kone, mo pa poz kestion, mo aksepte li trankil? Kantite. Kone ki fer, ser frer? Kone lontan, letan nou ti pe tann hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pou ariv enn lepok kot enn kikenn kan pas kot enn kabar, li pou dir, "Mo ti prefer dan so plas." Nou ti trouv sa, ki lepok nou pe koze la? Azordi, ki'nn ariv nou? Avek sa lavi ki ena la, la, kot nou pe trouv plis trankilite la, lor dounia la oubien anba dounia la? Kone letan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn konpagnon vinn ver li, dir li koumsa, "Ya Rasoulallah, konsey mwa, me selman et bref." Vedir pa fer li vinn long. Vedir pou mo resi kapte li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir trwa kiksoz. Mo kit premie la parski samem ki avek nou, mo vinn avek deziem. Deziem kiksoz, li dir li, "Fer an sort ki to pa dir enn parol ki demin to bizin al demann exkiz." Fer an sort ki zordi to pa dir enn dimoun enn kiksoz, aswar to bizin avoy, "Eh, sorry, enn kout dan koler sa." To konpran la? Bliye sa ki'nn pase la. Pa les twa tom dan enn sitiasion parey. Trwaziem kiksoz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pa gard lespwar dan kiksoz ki trouv dan lame dimoun. Pa gard lespwar lor la. Sa ki to kone, dimoun ki kontrole, dimoun inn dir pou fer sa pou twa, dimoun inn dir pou donn twa, pa gard lespwar lor la, twa. Sa kantite lespwar ki to gard lor la la, sa kantite la mem to pou dezespere. To'nn dir, to'nn dir, ok, si to amene, to amene. Mwa pou telefonn twa selman. Mwa pou dir twa to'nn bliye mwa. Parski to'nn dir. Parski sa kantite ki mo pou kont lor twa la, letan to, kouma ou trouv li, ou dire, ou fini koumans down la ou. Me premie ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Salli salatul muwaddi'." Kan to debout pou fer namaz, fer koumadir sem to dernie namaz. Kone konbien tan nou tann sa hadis la? Konbien frer inn dir nou sa hadis la? Kan nou resi met nou dan sa lapo la? Kan mo'nn resi debout fer sa namaz la? Frer, azordi ki sa bann zour nou pe viv la? Kapav la mo an bonn sante, pena sintom manifeste, pena nanye la. Dan 1 er tan avan asar, mo sistem respiratwar koumans bloke. Ou tann mwa baw. Pa neseser li al deswit. Li admet, li pa resi fer ankor namaz. Li ale, li ale. Parski ou kone kouma li ete la. Vedir kouma ou malad, ou net avoy mesaz, mo malad, demin gramatin korek twa. Larealite ki nou pe viv sa, hein? Sa, pa koz kouma, me kouma pou koze? Kouma pou explik sa? Fer listrasion. Si la sitiasion ki nou pe viv, nou pa ankor konpran, pa vaksin, pa mask, pa lame, nou pa ankor konpran ki lamor, se enn kiksoz ki pa trouv sou nou kontrol. Ninport ki ler Allah pou pran nou. Si la, la mo pa ankor konpran, ha. وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها. Mem to met ninport ki kalite sign devan zot, zot pa pou krwar twa. Get kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn sa ver nou. Konbien tan nou tann bann frer rapel nou, lamor pena laz. Li difisil pou nou konpran sa la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou, li dir, قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه يلاقيكم. Sa lamor ki to pe zwe sove ar li la. Kone zwe sove, se pa, ou dire, mo pas lari Magon, mwa, mo fer lari velo, mo desann. Non, pa sa ki apel zwe lamor. Zwe sove ar lamor. Zwe sove ar lamor, lakaz bann-la kriye mwa nana, nani, me selman, fode ou get mwa, mwa pli koket ki ena dan lafami. Mo pa le aksepte ki ofet le 26, mo gagn pansion ek gouvernman. Mo ankor pe trouv mwa zenes. Mo kart didantite fini koumans gagn zorey tou, hein. Me selman, so stil, so lavi, so mod de vi, so dialog, tou ankor zenes. So Pentium res update li. Li pa le get larealite anfas. To'nn fini desot 60. Sa oumat la, li bat lor 60 a 69, exsepte sa ki Allah inn permet li pou al plis ki sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir li, debout dan to swalat, koumadir samem dernie swalat ki to pe fer. Get bann sign la pe vini. Ou nek tann dir enn dimoun, li'nn rant sipa dan enn magazin, dan enn mall, li'nn tonbe. Kone normal pou dir ou, li pena Covid. Yer li'nn mor. Be si dir ou li ena Covid, zordi Black Friday, kisannla ki pou al laba lerla? So travay tonbe. Plito mo dir ou pa Covid sa. Be kouma li'nn mor? So leker inn arete. So garson pozitif. Li ena problem. Li mor, pa Covid. Kan pou Covid? Explik sa enn kout. Vedir nou perdi letan ar bannla zot bann linformasion. Perdi letan la. Inn ler pou nou get nou vre lavi ki koumans apre lamor. Kone letan mo tifi telefonn mwa, mo dir, "Konbien tan pankor trouv tipti?" "Ah, kot to ete, pa lakaz, wi. Ale, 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 lor video call, mo fer twa get li." An, lor video call, mo trouv mo ti zanfan aster. Be amenn li enn tigit. Non pa. Malad. Li ena rezon. Me selman la osi, mo pa pe konpran ki Allah pe montre mwa. Mo prop zanfan pe koumans zwe lwin ar mwa lor dounia. Mo ankor vivan. Li bat karte ar mwa, frer. Pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Abasa, inn fini dir nou, "يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه." Zour kot sak dimoun pou sove depi, li pou sove avek so frer, so mama, so papa, so konpagnon, so bann zanfan, li sove avek tou. Get depi kan Allah dir nou sa. Dan sourah Abasa. Azordi mo pe viv li. Mo pankor konpran ofet bann sign ki Allah pe donn la. Wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Allah pe donn mwa sign la dan mo lakaz. La osi li pa le krwar. La osi mo pankor krwar, frer. Mo pe gagn sign qiyama dan mo lakaz. Mwa, mo ankor pe krwar zour sign qiyama, soley la va lev dan lot kote, Gog e Magog, Zezi, lakrwa, sa bann sign qiyama. Hein, to konpran, se bann gro la, alor. Be sa bann kiksoz la ankor pase, pase to pou la. Ena bann sign ki koumans depi Adam alayhis salam inn vinn lor later. Ena bann sign koumans depi Adam alayhis salam inn vinn lor later. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, parmi bann kiksoz ki Nouh alayhis salam ti pe ansegn so pep, li ti pe ansegn zot pou sers proteksion avek fitna Dajjal. Get depi kan bann la pe koz Dajjal pe vini. Bann sign la inn fini koumans vini sa. Kan nou get li, ser frer, parmi bann kiksoz ki amenn nou pou reflesir, se nou bizin konn nou lennmi ki panse. Bazan lor nou lennmi, nou pou konn ki bann kiksoz ki vreman ena valer pou mwa. Letan ou trouv, ou pe lir, Iblis dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, wa la tajidu aktharahum shakirin." Mo pou atak zot. Mo pou vinn dan drwat, dan gos, devan, alaryer, vedir dan tou direksion. Iblis pe koze la, hein? Li dir, mo pou vinn dan tou direksion pou mo atak zot. Ok. Ki li pou fer? Sa ler mwa li fer travay tonbe sa. Sa ler mwa li fer mwa tom dan pese. Sa ler mwa li pou tant mwa la. Hein? Wa la tajidu aktharahum shakirin. To pa trouv boukou parmi zot ki pou remersie twa. Dir Alhamdulillah, ninport ki mo sitiasion ete. Sa. Samem ki Shaitan pe rod atak dan drwat, dan gos pou fer mwa pa dir sa la la. Kone azordi faver Allah lor mwa, ou kone ki ete? Fodre mo trouv mo statement pe koumans ena boukou sif avan zero la. La, alhamdulillah. Azordi, mo faver Allah lor mwa, fodre ki kouma mo zanfan terminn liniversite, kouma li vire koumsa, bann la pe atann li pou fer interview, ena enn travay inn rezerve pou ou. Alhamdulillah, fini gagn bon travay. Fodre bann faver, bann kiksoz ki mo trouv devan mwa, lerla mo dir alhamdulillah. Li ankor bon selman, hein? Me selman mo pankor gagn pass mark. Mo ankor pe zwe lor 38, 40 pwin pase. Parski ena konbien kiksoz ki Allah donn nou. Mo pa pe rapel sa laz ki mo'nn arive la, mo'nn deza dir li enn sel, "Oh Allah, alhamdulillah, to'nn donn mwa sa." Kone ki nou pe koze la? Sa let ki'nn bizin avoye, ou a dire pou dir avoy inpe tonn la la. Oksizenn. Ou nou za dir remersie Allah pou oksizenn? Ki ou ve dir la? Pa pe konpran. Nou aret konpran, frer. Sitan dinn la sinp, lor bann ti kiksoz ki nou, nou pran li banal, Allah subhanahu wa ta'ala met boukou linportans lor la. Kan nou remersie Allah pou loksizenn, gratis, hein, pa peye sa, hein? An se moman, ki kiksoz pe mank pli boukou? Ki peniri ki ou pe tann dir ena? Pa ladrog antouka, hein? Sa zame ena peniri, pa gagn traka. Ladrog pena peniri. Ou kapav mank dal, ou kapav pena lesans, me selman ladrog sa, pa gagn traka. Sa nou met sa ant lelign. Me sinon, kan ou get, pe bizin fer demann pou oksizenn. Pe bizin fer inporte, ou dir, non, be, li deza ena problem brons. Wi, abe, ki kiksoz ki pe manke? Be kot Allah montre nou sa, frer? Kot sa, kot sa? Kone kot vinn pli drol la? Letan mo, ou kone, enn zour la mo kontan sa. Mem mo dire li inpe difisil kan mo aprann li, mo dir mo kapav fer inpe erer, me selman mo dir fransman, mo kontan kan imam lir sa. Soura Ar-Rahman. Parski lizinn, lindistri loksizenn trouv dan pie. Depi nou dan EVS, nou aprann sa. Allah subhanahu wa ta'ala, ou dire, nek donn nou enn ti kalot koumsa. Dan Soura Ar-Rahman, li dir nou, "Wan-najmu wash-shajaru yasjudan." To gagn tou bann lerb, to gagn tou bann pie devan Allah, zot fer sijda. Zot bizin prostern devan li, wi, non? Be kisannla ki bos la alor? Kisannla ki bos la? To bizin oksizenn, be bannla pe fer sijda devan li. Ki kalite li kontrol partou li? Kiksoz ki mo pe trouv mwa an mank. Lindistri fer sijda devan li. Ki kalite tou KO devan li? E li'nn amenn leverb yasjudan, o prezan. Donk, kan li o prezan, ou fini konpran ou lalwa gramer. Wallah, be koumsa. Be konbien tan mo pou pran ankor la pou mo res li desid? Wallah, vremem, zis ver twa ki mo ena mo retour aster. Pena lot sime aster. Parski lontan mo dir ou, ena dimoun vinn ar ou, dir ou, gagn drwa fer sa, be sa lot la inn dir mwa gagn drwa, lot la inn dir mwa pa gagn drwa. Ayo, ena diverzans dan sa din la. Mo pa, hein? Zis din ki ena diverzans, ou dire to pak, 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 pak. La, dan domenn lasante, to pa trouv ena diverzans? Ena savan dir ou li exis, ena savan dir ou li pa exis, ena savan dir ou ena diverzans, ena enn parti ki exis. Ladan ou pankor trouv ena diverzans? Kan nou pe koz savan, vedir nou pe koz bann ki dan lamedsinn, hein? Laba si ena diverzans. Nou maye. Me selman, malgre tou sa diverzans la, ki Allah pe montre nou? Konbien sign li pe montre nou, frer? Zis pou ki, kan mo pe lir ayat dan Soura Al-A'raf, "Wa in yaraw kulla ayatin yu'minuna biha." Wallah, tou bann sign ki to done, mo pou amenn iman ladan alor. Sa ki pe rode la. Pa zis pran li kom bann fe diver, bann evennman. Konbien mayet li'nn gagn zordi? 12, 19. To pa pe per enn zour bann la trouv to nom lor papie la? To pa pe per enn zour to nom ki vinn lor la? Nou pe lir zot tou zot nom, frer. Covid, Delta, gete kouma ou pou apel li. Li reste ki enn zour nou isi, nou nom vinn lor la. Ki pou nou sitiasion lerla? بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. واستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape e benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd, e answit, kan nou get enn dimoun, ser frer, kan li dan enn moman difisil, ki fer bann reperkision lor li, ki sel semin ki li ena? Allah subhanahu wa ta'ala explik nou evennman la. Kone ena kiksoz ki vini dan Koran an gro tit, ena ki vini avek detay. Pou Allah donn nou enn detay, ki fer ou panse? Kan dan soura 9, nou pe lir, "وعلى الثلاثة الذين خلفوا." Lor sa trwa ki pa ti ale la. Ki trwa? Se trwa konpagnon ki pa ti al dan lager Tabouk. Zot retard zot sorti pou al ansam, ariv omilie semin, zot perdi. Zot retourn Madina. Lager pa pran plas, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam retourne. Kanta sa trwa la, fer apel zot. Dir zot ki'nn arive. Zot dir, "Ya Rasoulillah, ok." Deziem zwenn li, dir li, "Leprofet fer apel twa la." Touletrwa ale, Leprofet dir, "Ok." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ki personn parmi zot pa koz avek sa trwa la, ziska ki Allah deside." Enn la so madam vini, li dir, "Ya Rasoulallah, li enn vie dimoun. Li pena personn apar mwa dan lakaz. Kouma mo pou fer?" Leprofet dir, "To ena vini, to poz so manze la, to ale. To pa koz ar li selman." Enn zour, de zour. Enn la dir, "Letan mo'nn krwaz avek mo neve dan bazar, so neve ki li'nn fer tou pou li, li dir, 'Mo neve pa'nn mem fer mwa salam.' Li dir, 'Mo'nn fini kone zafer pa bon pou mwa aster.'" Ou kone ki sa, ou res dan lavil, personn pa koz ar ou, dan ou prop lakaz. Enn semenn, personn pa koze. Ignor zot konpletman. De semenn, trwa semenn, enn mwa, personn pa koze. Sikolozikman, ki ariv zot la? Se nek lor 50em zour, 50. Enn la dir koumsa, "Nou pena okenn sime sorti dan nou problem ki nou ete, exsepte si nou retourn ver Allah." Kone kouma li ete sa? Sa moman ki sa serviter la, li debout lor so nat namaz, li tom dan sizda, "O Allah, mo'nn plin ar fer pese. Mo anvi arete aster." Ou pou rod ninport ki vaksin, ou pou rod ninport ki konprime, ou pou rod tou, pena okenn sime pou nou sorti dan enn sitiasion, la malja'a min Allah illa ilayh, exsepte retourn ver li. Pena okenn sime apar sa, frer. Dernie kiksoz ki ava ariv ou, se lamor, be nou pe retourn ver li mem la. Kan bann la inn konpran sa, zot fer enn tawba. Allah subhanahu wa ta'ala desann sa evennman la e li met li dan soura 9, soura Tawba. Ki fer le soura la gagn sa nom la. Ziska moman difisil, aret galoup dan drwat, dan gos, galoup dan enn sel direksion, zis ver le pardon d'Allah. Me selman, le pardon, le pitie, li trouv dan sertenn plas. Parski kan mo rant dan masjid, mo dir, "Allahumma iftah li abwaba rahmatik." Be taler asar komie pou lir sa la? Inn ariv 1h15, khoutba termine la. Pa pou kapav al plis. Me taler asar, nou la zis pou Allahumma shhad. O Allah, nou pran twa kom temwin ki nou transmet le mesaz. Plis ki sa nou pa pou kapav fer, frer. Si dan bann zour parey, namaz ankor lour pou mwa. Si dan bann zour parey, pese ankor pli eme opre de mwa. Si dan bann zour parey, mo tifi, mo madam, mo ser ankor pe mal abiye. Si dan bann zour parey, mo ankor pe trouv sa, wa in yaraw kulla ayatin la yu'minuna biha. Ninport ki sign ki Allah pou donn nou aster, sa pa pou fer okenn lefe. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dua. O Allah, pa fer nou leker vinn ziska sa nivo la, o Allah. O Allah, nou enn insan, nou atase ar dunya. Nou ena mankman, nou ena febles pou boukou pese. Me selman li reste ki leker la, se twa ki kontrole, o Allah. O Allah, pirifie nou leker. Si to'nn ouver nou leker, o Allah, nou kone nou pou ena sime sorti. Me selman si to'nn sel nou leker, nou pa pou ena okenn sime. O Allah, sel semin ki nou kone, se zis nou retourn ver twa. Fer nou regagn sa gou la. Fer nou vreman vinn sa dimoun ki sinser, nou oule retourn ver twa. Kan nou fer enn pa, to fer 10 ver nou, o Allah. Kan nou marse, nou vinn ver twa, to galoupe, to vinn ver nou, o Allah. O Allah, ninport kisannla parmi nou finn et teste par ninport ki sitiasion de maladi oubien kwa, o Allah, gagn pitie pou zot. Gagn pitie pou zot lafami e fer nou gagn lapasians ladan. Fer nou trouv bann sign ki to pe amene ladan, afin vreman zour Qiyama, kan nou vinn devan twa, nou vinn avek enn kikenn ki, wi, ti dan erer, me selman kan sign inn vinn devan zot, zot finn pran sa sign la kom enn sanzman. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.